Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Chini media takhuk songno hambai. Media rok wngkha kaisa fourth pillar. Norokni sohojogita bai chwng tini sara Tripura o o kokno pirnani muchungo. Chini Ambassa RD block bai khopjak Dhalai district, oro Ambassa RD block bisingo prai 15 ta village committee tongo. O village committee no tini chwng through RPS, Rural Program Secretary, abo BDO ni thani memorandum thangnai. Karon jotono sai mano je tini village committee nirbachon tangwi wngya, abono twi belai kheno chwng khadujak. Karon village committee vote wngyani bagwino tini kwbangma sorkarini je development ni je samungrok tabuk pura mwthakjagwi tongkha. Hingkai tini chwng naikha hingkai sara India o no protikti state o, pasta state o already election wngthang baikha. Phiyaba chini ha Tripura o bo municipality corporation rok tini election choli tongo, gram panchayat rok election choli tongo. Tangwi chini ADC village 587 village committee no election khaiya, abono chini sungmung tongnai. Bishesh bhabe chini development khetre kwbangma tabuk atkukjak tongo. Tini rega wngthung, nini FFC fund ni wngthung, PDF fund ni wngthung, gram rogo je samung khlaithai rok, abo puratano tini mwthakjagwi tongo. Aboni bagwi chwng Tipra Motha wngwi achuk tongmaliya. Chwng tini 15 ta village committee no tini ekoi time o 11 ta chwng protikti through RPS no chwng memorandum submit khainai.